Petrol ilk kez 1846'da Kanada'da Abraham Gesner'in kurduğu rafineride işlendi. Burada petrolden gaz yağı üretildi ve evlerde aydınlatmada kullanılmaya başlandı. 1859'da ise Amerika'da Edwin Drake artan gaz yağı talebine çözüm bulmak için ilk endüstriyel petrol kuyusunu açtı. O dönemde petrol yüzeyden sızan doğal yollarla toplanıyordu. Ancak bu yöntem yetersizdi. Drake yerin altındaki petrolü sondajla çıkarmayı başardı. Bu sayede petrol sanayiye güç veren en önemli kaynak haline geldi. Zamanla ısıtma, ulaşım ve makinelerde de kullanılmaya başlandı. Takipleriniz bizim için değerli. Yeni bilgiler için bizi izlemeye devam edin.